Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, ди лъэпкъэгъу, хэкурыс, хэхэс къыдэплъ, къыткӏэлъыплъ хьэщӏэ псоми ныщхьэбэ зы хьэщӏэ дис къедгъэблэгъау Кхъуэжь Заурбэч Налчык гуманитарнэ институтым и тхыдэ пычыгъуэм и лэжьакӏуэс доцентуэ ныщхьэбэ ар дгъэхьэщӏэнус. Saygıdeğer izleyiciler, bu akşamki konuğumuz Nalçik İnsani Bilimler Araştırma Enstitüsü'nden doçent Koç Zaurbeç. Zaurbeç Ortaçağ tarihçisi. Ancak biz genel anlamda tarihsel bazı şeyler soracağız. Söyleşimizin büyük çoğunluğu Çerkezce devam edecek. Söyleşinin sonunda Çerkezce özet geçeceğiz. Ныджы Заурбэч тхьэразэ къыпхухъу укъытхуеблэгъащ ди гъуазджэ теплъэм. Япэщӏыкӏэ мо зы упщӏэкӏэ щӏэддзэнуэ сыхуейс. Адыгэм тхыдэм теухуауэ тхыгъэ диӏа? Япэщӏыкӏэ абы дей къыщыщӏэддзэнщ. Сэри псоми ди къуэшхэм, ди шыпхъуэм, къыдэплъхэм сэлам есхынщи, уи упщӏэм зыхуэзгъэзэжын. Фи махуэ фӏыуэ, фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, хэт дауэдэ зэманым къыдэмыплъми. Адыгэ тхыдэм тхыгъэ диӏэ жыбоӏэри укъызоупщӏ, Хьэмид. Япэщӏыкӏэ тӏэкӏу уи упщӏэр къызгурыӏуащэӏыми, тхыгъэм къибгъэкӏыр япэм пасэрейм тхыгъэ гуэр къагъэнауэ адыгэ тхыдэм жыуэпӏэр, хьэмэ иджырей иджы дыдэ, иджы дыдэ, зэман ипэм къэнараӏым жыхуэсӏэр. Иджы дыдэм мо зыщӏэкъуауэ адыгэ тхыдэ диӏэ. Уэ адыгэбзэкӏэ тхауэ. Къызэрызгурыӏуамкӏэ, уэ узыщӏэупщӏэр иджыпсту тхауэ, гъэтӏылъыжауэ зы тхыдэ псори арэзы дытехъуэну, убзыхуауэ ди блэкӏам тетхыхьауэ зы тхыдэ диӏэ жыпӏэу укъызоупщӏэра? Нтӏэ. Ара упщӏэр? Ар дыдэращ, ар дыдэращ. Уей, Хьэмид, ауэдэ тхыгъэ дэ нэхърэ нэхъ лъэпкъышхуэми куэдым ямыӏэ, псори гурыӏуэгъуэу, псори зэпкърахауэ, проблемэ псохэми тепсэлъыхьауэ, нэхъыбэр псори мыхъуми, лъэпкъым и нэхъыбэр абыкӏэ арэзы техъуауэ, тхыгъэ езыхэм я лъэпкъ тхыдэм, я къэрал тхыдэм теухуауэ тхыгъэ зиӏэр сэ сымыцӏыху псалъэм щхьэкӏэ а нэхъ лъэпкъышхуэ Европэ лъэпкъхэм нэхъ заужьа щӏэныгъэ и лъэныкъуэкӏи абыхэм уеплъми проблемэ ӏэджэ яӏэщ иджыри къэс зы еплъыкӏэ гуэрым хуэмыкӏуауэ, зэныкъуэкъуу, зэпеуэу, зэдауэу. Мис псалъэм щхьэкӏэ хэкум дэ нэхъ дызыщыгъуазэр урыс тхыдэращи, Урысейм и тхыдэращи, хэхэсхэми псалъэм щхьэкӏэ Тырку къэралыгъуэм е Тырку лъэпкъым жыфӏэ я тхыдэр къэтщтэнщи, сщӏэӏым Тыркумкӏэ тӏэкӏу нэхъыфӏым, ауэ мы Урысейм илъэс тӏощӏ, илъэс щэщӏ къэс я тхыдэр щӏэрыщӏэу ятхыж. Къэралым зихъуэкӏыху, псалъэм щхьэкӏэ идеологием зихъуэкӏыху, тхыдэми зехъуэкӏ. Аращи, Дэри адыгэми ди тхыдэр и кӏэм нэс убзыхуауэ, тэмэму зэпкърыхауэ иджыри къэс тха хъуакъым. Аращи, абыкӏэ адрей лъэпкъхэм дарещхьщ. Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ дызытелэжьыхьын диӏэщ, дэри диӏэщ, ди иужькӏэ къэхъуну тхыдэтххэми яӏэну хъунщ лэжьыгъэ абыкӏэ. Иджы адыгэ лъэпкъым дыхэплъа иужьым пщӏэрэ? Хэхэс ирехъу, хэкурыс ирехъу. Адыгэ тхыдэм темыпсэлъыхь, темытхыхь, тхыдэ щӏэныгъэлӏхэм нэмыщӏынкӏэ зыри къанэркъым. Фэ тӏэкӏу мыбыкӏэ щыму фыкъонэри, нетӏэ зи гугъу пщӏа тхыдэ ӏуэхумкӏэ лӏо мыр къызыхэкӏыр. Фэ лӏо щыму фыкъыщӏэнэр, лӏо мыдрей щӏэныгъэлӏхэр тхыдэм хуэдизу тепсэлъыхьынкӏэ нэрыгъ щӏэхъухэр. Упщӏэ гъэщӏэгъуэн. Упщӏэ гъэщӏэгъуэнщ, Хьэмид. Тыншуи а упщӏэм жэуап ептыфыну хъункъым. Япэрауэ, иджыри зэ жысӏэнщи, ди закъуэкъым ауэдэ. Псалъэм щхьэкӏэ адыгэм ди хъуреягъкӏэ къыщыс лъэпкъхэм, Кавказ лъэпкъхэм деплъынщ, е урыс дыдэм деплъынщ, Тыркуми арагъэнщи, тхыдэм темыпсэлъыхь мащӏэщ иджыпсту къэна. Блэкӏам иджыпсту цӏыхум и цӏыхур зыхуэзэ проблемэхэр зыхигъэкӏын щхьэкӏэ блэкӏам зыхуегъазэ. Тхыдэр куэдым щӏэныгъэ тыншу къащохъу. Еджэкӏэ зрагъэщӏа нэужь, тхылъ зытӏущ еджа нэужь, тыншу упщӏэ гугъухэм тепсэлъыхьыфу хъуа цӏыхухэр. Япэм цӏыху еджам езы щӏэныгъэм нэхъ пщӏэ иӏэт. Цӏыху еджари куэдтэкъым. Иджы псори йоджэ, псори псоми еджэкӏэ зрагъэщӏащ. Еджэкӏэ сщӏэу щытмэ, сызэджари къызгурыӏуэну жаӏэри тогушхуэ. Сэ псалъэм щхьэкӏэ иджыри къыздэсым илъэс щэщӏым щӏигъуауэ тхыдэм солэжьри, проблемэхэм зыхэсщӏыкӏымрэ зыхэзмыщӏыкӏымрэ зыхызогъэкӏ. Зыхэсщӏыкӏ мащӏэм сытепсэлъыхьыфыну, сызытемылэжьыхьам сытепсэлъыхьынукъым. Сэ си тхыдэм теухуа щӏэныгъэр тӏэкӏунитӏэ къызэрыгуэкӏ цӏыхум и щӏэныгъэм нэхърэ тӏэкӏу нэхъыбэ хъунщи, абы апхуэдэ зыхэщӏыкӏ къызет. Нэхъыбэ пщӏэху уи щӏэныгъэр зэрынэхъ мащӏэр къыбгуроӏуэ. Умыщӏэм нэхърэ уи щӏэныгъэр зэрынэхъ мащӏэр къыбгуроӏуэ. Аращи, абы и лъэныкъуэкӏэ гурыӏуэгъуэщ цӏыхум нэхъ мащӏэ ищӏэху, нэхъ тыншу, нэхъ и макъыр ину сытми зэрытепсэлъыхьыфыр. Ар зы лъэныкъуэкӏэ. Ар иджыри зэ жызоӏэри адыгэм ди мызакъуэу цӏыху псоми я проблемэ хъуа. Урысейми, Тыркуми, Европэ лъэпкъхэми, псом хуэмыдэу лъэпкъ цӏыкӏухэм, къэралышхуэ зэзымыгъэпэща, ауэ я блэкӏам зы лъэхъэнэ дахэ, лъэхъэнэ лъэщ зиӏа лъэпкъхэм я тхыдэм тепсэлъыхьыну яфӏэфӏщ. Псом хуэмыдэу Кавказым щыпсэу лъэпкъхэм я узуи жысӏэнкъым, ауэ я хьэл блэкӏам тепсэлъыхьыну яфӏэфӏыщэ. Ари къызыхэкӏыр сызэригугъэмкӏэ лъэпкъым, жылэм, жылагъуэм езым и къэкӏуэнум щымышыну, щымыщту, езым и гъащӏэр фӏэдахэу, фӏэӏэфӏу щытмэ, и тхыдэри ауэдэу къыфӏэӏуэхущэнукъым. Тхыдэр блэкӏа хъарзынэщ, ущӏэгушхуэни, ущӏэукӏытэни. Зыгуэр хэлъынкӏэрэ хъуну тхыдэм, ауэ узыхэт гъащӏэм ухэпщӏауэ, уи ӏуэху дэкӏыу, уи бзэр лажьэу, зы зэхэтыкӏэ гуэр уиӏэу, зы хуитыныгъэ гуэр уиӏэу, къэкӏуэнум ущымыщту, ущымышынэу ущыту щытмэ, тхыдэр ауэдэу къыпфӏэӏуэхущу, тхыдэмкӏэ уи щхьэр гъэзауэ упсэуну. Ауэ адыгэм псом хуэмыдэу иджыпсту ди щытыкӏэр шынагъуэ жысӏэми сыщыуэну хъункъым, лъэпкъыр зыкъом щӏауэ дунейм текъухьауэ дыщытщ. Хэхэсхэми я ӏуэхум зы проблемэ гуэр, зы гугъуехь гуэр хэтщ. Псалъэм щхьэкӏэ бзэ гъэлэжьэным лъэныкъуэкӏэ зыхэс лъэпкъым хэмышыпсыхьын проблемэр. Хэкум исхэми, псалъэм щхьэкӏэ ди щхьэ унафэ хуэтщӏыжу, дыщхьэхуиту зытлъытэжыфынкъым, дызыхэс къэралым дегъэгурыӏуэу, дегъэгурыкӏуэу дызэрыхэзэгъэн ӏуэху зетхуу, зэрызытхъумэн ӏуэху зетхуу дыхэсуращи, хуиту дызыхуейхэм дытепсэлъыхьыфкъым иджыри къыздэсым. Аращи, зэрыхъукӏэ блэкӏам зыщыдогъэпщкӏу, блэкӏамкӏэ ди гур догъэфӏэж, блэкӏам блэкӏам нэхъ дыщопсэу. Иджырей гъащӏэм зыгуэркӏэ дыхэмызагъэмэ, ди блэкӏам догъэзэжри, ди гур фӏы дощӏыж абыкӏэ. Аращи, щӏэныгъэлӏи ирехъу, ауэ сытми къызэрыгуэкӏ цӏыхуи ирехъу, блэкӏам зы къару гуэр, зы гугъэ гуэр къарит хуэдэу къыщохъури, блэкӏам ауэдэу мыхьэнэшхуэ ириту, блэкӏамкӏэ зэпеуэу дыкъокӏуэкӏ иджыри къыздэсым. Иджы ӏуэрыӏуатэмрэ тхыдэмрэ сыт хуэдэ зэпхыныгъэ зэхуаӏэ? Ар тӏэкӏу къэттӏэщӏынщ. Иджы плъагъурэ, адыгэм ди ӏуэрыӏуатэр тӏэкӏу нэгъуэщӏ дуней псом ӏуэрыӏуатэ зыхужаӏэр, фольклор зыхужаӏэр, хамэбзэкӏэ жытӏэнщи, ар тхылъкӏэ зэрахьэ щӏэныгъэ мыхъуу-щэ, тхылъкӏэ зэрахьэ щӏэныгъэр щӏэныгъэ лъэщ, щӏэныгъэ лъагэщ, езыхэм зэралъагъур. Тхылъ лъапӏэуи ирехъу, иджырей щӏэныгъэм нэхъыбэу лъабжьэ хуэхъуахэр мис мы илъэс щитӏ блэкӏам цӏыхухэм тха гуэрхэрщ. Ауэ абы ипэкӏэ щӏэныгъэм и лъабжьэу щытар тхылъ лъапӏэхэра, тхыдэ дыдэ ирехъу псалъэм щхьэкӏэ. Теурэтым зэритым хуэдэу, Инджылым зэритым хуэдэу пасэрей тхыдэр и къежьапӏэр ауэдэу къалъытэт. Абы щымыщ къызэрыгуэкӏ цӏыхухэм, лъхукъуэлӏхэм жытӏынщ, цӏыхубэм жытӏынщ, я щӏэныгъэ, я псысэ гуэр, я таурыхъ гуэр блэкӏам теухуау, е цӏыхум теухуау, е цӏыхумрэ Тхьэмрэ я зэхущытыкӏэм теухуау, цӏыхубэм ӏуэрыӏуатэу, Тхылъым емыпхау, тхылъ лъапӏэми емыпхау, тхыгъэми емыпхау кърахьэкӏыу щытар, мис абы щхьэкӏэ фольклор хужаӏэу щӏадза. Епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм Яджыжу щӏадза, ар абы зы щӏэныгъэ гуэр къыхахыу щӏадза, тхыдэми ирапхыу. Ауэ адыгэм и дей къэдгъэзэжынщи, дэ ди зэхэтыкӏэр тӏэкӏу нэгъуэщӏт, дэ ди бзэкӏэ дытхыу, ди бзэкӏэ зы тарихъ гуэр диӏэу е ди бзэкӏэ зы тхыгъэ зызыужьа, зыубгъуа диӏэу дыкъекӏуэкӏаӏым. Ауэ щӏэныгъэншэу дыщытаӏым, тхьэмыщкӏэу дыщытаӏым, ди щӏэныгъэр, ди тхыдэр, ди псалъэ нарт пшыналъэр, ди пасэрей гъыбзэжьыр, ди нэхъ лӏы пашэ, ди пщыуэркъхэм я унагъуэхэм я тхыдэр къызыхэкӏар, я зэхущытыкӏар, къызэрекӏуэкӏар. Ар псори мытхауэ, ӏуэрыӏуатэу, хьэщӏэщхэм щыжаӏэжу, нэхъыжьхэм жаӏэжмэ, нэхъыщӏэхэм зрагъэщӏэжу, мис апхуэдэу ди щӏэныгъэр къекӏуэкӏа. Абы ди бзэкӏэ ӏуэрыӏуатэ жытӏэу щытмэ, дыщыуэнукъым. Ар зы щӏэныгъэ гуэрщ. Ауэ ар дыдэм тхыдэ хужытӏэу щытмэ, адыгэ тхыдэжь жытӏэу щытмэ, абыкӏи дыщыуэнукъым. Иджыпсту тхыдэ жытӏэу щытмэ, псалъэм зы мыхьэнэ гуэр игъуэта щӏэуэ ди бзэм. Тарихъ, history жиӏэу къикӏыу, ауэ пасэрей адыгэбзэмкӏэ тхыдэ жиӏэмэ, усэ мыхъуу, ӏуэрыӏуатэ жиӏэура, усэу зыхэмылъу, пшыналъэу зыхэмылъу, тхыдэ жиӏэмэ, ауэ сытми къызэрыгуэкӏ хъыбарыжьу жаӏэжу щыта щӏэныгъэр тхыдэ мэхъу. Япэм иджыри зы илъэсищэ ипэкӏэ арат абы къикӏыр. Лӏыжьхэм ауэдэут ар а псалъэр къызэрагъэсэбэпыр. Аращи, псалъэм и мыхьэнэхэр зыбгъэдохьэ. ӏуэрыӏуатэу, мытхауэ, адыгэм и щӏэныгъэу хъуар, и тхыдэу хъуар къыдекӏуэкӏа. Иджы нэхъ тхэкӏэ, еджэкӏэ ди хабзэ хъуащи, нэхъыбэу хамэбзэкӏэ дызэрытхэр, хэт урысыбзэкӏэ, хэт тыркубзэкӏэ, нэхъ зыхузэфӏэкӏхэм адыгэбзэкӏи зыгуэр ятх. Ауэ ауэдэу дызэрыхъурэ зы илъэсищэ хъуами ара. Абы ипэкӏэ ди культурэм, ди хабзэм нэхъ къезэгът тхыдэу, ӏуэрыӏуатэу лъэпкъым и щӏэныгъэр тхъумэну, къетхьэкӏыну. Аращи, сэркӏэ адыгэ ӏуэрыӏуатэр ди тхыдэжь псалъэм щхьэкӏэ иужьрей гъыбзэхэр, уэрэдыжьхэр ди курыт лъэхъанэм и тхыдэр тэмэм дыдэу зыпкърех, ар умыщӏу ди тхыдэр пхуэтхынкъым. Урыс-тырку, урыс-осман архив къудейкӏэ пхуэтхынкъым, ар умыщӏу щытмэ. Нэхъ пасэрей ди тхыдэжьыр, нарт пшыналъэр умыщӏу къыбгурыӏуэнукъым, зыпкърыпхыфынукъым. Аращи, сэркӏэ тӏури зыщ. Ди тхыдэжьыр ӏуэрыӏуатэу зетхьа иджыри къыздэсым, иджы тхыгъэу утыку нэхъ къыдолъхьэ мыхъу. Адыгэ тхыдэр хэкурыс литературэм даурэ къыхэщу къызэрыхэщыр, ар даурэ нахуэ утыкум ит литературэм щит? Литературэкӏэ сэ литературэм нэхъ сыщымыгъуазэу зызолъытэ. Литературэм адыгэбзэкӏэ сызэджар мащӏэ дыдэ, ауэ сэ зэрысщӏэмкӏэ, къызэрызгурыӏуэмкӏэ, сэ сщӏэ мащӏэмкӏэ Хэкурыс литературэм и тхыдэм зы илъэсищэ ирикъуауэра. А илъэсищэм и кӏуэцӏым нэхъыбэр совет зэманрат зытехуэри, тыншу адыгэ тхыдэм и проблемэ нэхъ гуузхэм утепсэлъыхьыфынутэкъым. Хуиту утепсэлъыхьыфынутэкъым, умышыну утепсэлъыхьыфынутэкъым. Аращи, сщӏэкъым сэ дэ ди литературэм тхыдэр къыхэщу, къысщыхъукъым ауэдэу. Уеблэмэ, Кӏашэ Адылджэрий, урысыбзэкӏэ тхэуэ щытат а Кӏашэ Адылджэрий Къалэмбий хужаӏэм. Тхакӏуэм урысыбзэкӏэт ар зэрытхэр. Ауэ абы и тхыгъэ мащӏэм зыгуэрым я жагъуэ сщӏыми, сщӏынуми сщӏэкъым, ауэ а Кӏашэ Адылджэрий и тхыгъэхэм нэхъыфӏ дэнэ къэна? Ещхьын, гъунэгъуу бгъэдыхьэн тхыгъэ мы иужьрей илъэсищэм дунейм къытехьауэ си фӏэщ хъуӏым. Адылджэрий, Кӏашэ Адылджэрий щыпсэууэ щытар епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэра и япэ ӏыхьэм адыгэм и лъапсэрыхым нэмысыпу дунейм ехыжа. Ауэ абы и тхыгъэ мащӏэ къигъэнам, си гугъэмкӏэ, ди зэхэтыкӏи, ди блэкӏаи а зэманым ди щхьэ кърикӏуа шынагъуэ гуузри нэхъ къыхощ мы иужьрей илъэсищэм лъэпкъ литературэм тхыгъэу дунейм къытригъэхьам нэхърэ, утыку кърилъхьам нэхърэ. Ар сэ сэ апхуэдэущ сызэреплъыр, сэ апхуэдэущ къызэрысщыхъур, нэгъуэщӏым нэгъуэщӏуи къыщыхъункӏэрэ хъунущ, ауэ иджыри зэ жызоӏэри сэ литературэм апхуэдэу куу хэсщӏыкӏыщуи зыкъэслъытэкъым. Епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм адыгэм къытлъыса лъапсэкӏуэдым и тхыдэр хэхэс хэкурыс тхакӏуэхэм зэмыщхьу, зэтемыхуэу ятхыжри утыку къралъхьэ. Сыт и лъэныкъуэкӏэ зэтемыхуэрэ, сыт мыбы и щхьэусыгъуэр уэркӏэ? Щӏызэтемыхуэр еплъыкӏэхэр зэтехуэкъым. А ӏуэхур ауэду инщ, ауэду хьэлъэщи, ауэду гур зыгъэкӏуэд ӏуэхугъуэщ, проблемэщи, абы и купщӏэр. Ар къызэрыхъуар гугъу ӏей хъункъым къэпщтэну. Ар хроникэ уэду щыӏэщ, ауэдэ унафэ зыщӏар, щӏащӏар, къызэрекӏуэкӏар, ауэ хэкум икӏахэмрэ хэкум къинахэмрэ а ӏуэхум зы еплъыкӏэ ягъуэтын щхьэкӏэ зыкъомрэ ди ӏуэхугъуэм дыхэплъу, дызэпсалъэу хэкум къинахэр я къыщӏина ӏуэхугъуэ ӏэмалыншагъэкӏэ, хьэмэ димыкӏым нэхъ дыкъызэтенэнущ жаӏэу къэна хэкум икӏахэм щӏикӏа объективну къапщтэмэ щӏикӏа щхьэусыгъуэм и мызакъуэу езыхэм ягу илъахэр, я гугъахэр къэдмыпщытауэ зы еплъыкӏэ гуэр зытехуу, зэзэгъыу, гур игъэзагъэу, лъэпкъыр зы лъагъуэ. захуэм тришу къэбгъэхъунур тыншкъым. Дэ а лэжьыгъэм иджыпсту дыпэрыхьа къудейуэра. Алыхьым къыдигъэхъулӏэ лэжьыгъэ гугъущ, ауэ лъэныкъуэ псомкӏи демыплъау, хэхэсхэми хэкурысхэми ди гупсысэхэр зыхэмышыпсыхьау, зыхуэмыкӏуэжау, зым хуэмыкӏуэжау а лъэпкъгъэкӏуэдым, а лъапсэрыхым и тхыдэр тыншу зыхэт къэтӏуэтэжыфынкъым. Ныджы хэхэсым университетхэм адыгэбзэ къудамэхэр щыдиӏэс Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ. Абыхэм ирагъэджыфын тхыдэ тхылъхэр диӏэ. Сыт хуэдэ адыгэ тхыдэ япэрытхьэфын щыӏэ хэхэс еджакӏуэхэм? Хэхэс еджакӏуэхэм сытыбзэкӏэ яджыфыну псалъэм щхьэкӏэ адыгэ тхыдэ сэри зы упщӏэ уэстын. Адыгэбзэ къудамэ щыхъукӏэ адыгэбзэкӏэ адыгэбзэкӏэ яджыфыну? Нтӏэ, яджыфынущ, езыгъэджым епхащ ар. Адыгэбзэр зрагъащӏэри, абы къыпэкӏуэуи адыгэбзэкӏэ ябгъэджыфынущ. Адыгэ тхыдэр кууэ бджын щхьэкӏэ си фӏэщ хъуӏым иджыри хэкум абы дыхуэкӏуауэ, ар тхузэфӏэкӏауэ, еджапӏэми университетми сабийхэм, еджакӏуэхэм ябгъэдэтлъхьэфауэ иджыри къэс си фӏэщ хъуӏым, абы и щхьэусыгъуэ ӏэджэ иӏэщ, зыгуэрхэри тщӏэӏым, зэпкърытхаӏым, дыубзыхуаӏым, зыгуэрхэри дощӏэ, ауэ мы дызыхэс къэралым зыгуэрхэр зэран тхуохъу. Хуиту адыгэм и тхыдэм утепсэлъыхьу щытмэ, къэралым унафэ къытхуэзыщӏ къэралым игу иримыхьын, и фӏэфӏ мыхъун гуэрхэр ӏэмал имыӏэу дунейм къытехьэнущ. Аращи, абы и лъэныкъуэкӏи зэран тхуэхъу, лъэщу зэран тхуэхъу гуэрхэри щыӏэщ. Ауэ кӏэщӏу, псалъэм щхьэкӏэ, нэхъ мыхьэнэ зиӏэ лъэпкъыр къызэрыхъуа, къыщыхъуа, къызэрекӏуэкӏа, дэхуэдэ хущытыкӏэ иӏам, хэкум къихьа къэралыжьхэм, империе гуэрхэм дауэду къела, дэхуэдэ зэхэтыкӏэ диӏа, дэхуэдэ хабзэ диӏа. Абыхэм кӏэщӏу, гурыӏуэгъуэу цӏыхум адыгэр зиӏисыр къыгуригъаӏуэу, зы гушхуэныгъэ гуэри къриту зэпэща хъуа си гугъэщ апхуэдэ щӏэныгъэр. Кӏэщӏу, куу хэмыхьэу, куу хыхьэмэ, узытемыхуу зы проблем гуэрхэр къыхэкӏынкӏэрэ хъуну. Акъылэгъу умыхъуу, псалъэм щхьэкӏэ еплъыкӏэ зытӏущ щыӏэу а проблемэхэм теухуауэ. Ауэ а проблемэхэм куу хэмыхьэу, кӏэщӏу, тезис еплъыкӏэу, моуэ тхыдэм хуемыджэу, ауэ бзэм хуеджэу псалъэм щхьэкӏэ, ауэ адыгэр зиӏисыр ищӏэн хуейуэ, ищӏэну хуейуэ, мис ауэдэ щӏэныгъэ гугъэзагъэ хэкум щызэпэщауэ си гугъэщ. Адыгэбзэкӏэ зэдзэкӏауэ хэхэс адыгэхэм къыхэкӏ еджакӏуэ, адыгэбзэм хуеджэ сытхэм ябгъэдэплъхьэн хуэдэу адыгэбзэкӏэ зэдзэкӏауэ зэман кӏэщӏкӏэ зэбгъэпэщыфыну си гугъэщ апхуэдэ зы тхылъ цӏыкӏу. Ауэ абы зэман гуэри, мылъку гуэри тегъэкӏуэдэн хуей. Зыгуэрым ар и пщэ дилъхьэу, зыгуэрым ар къыфӏэӏуэхуу, къригъажьэу а тхылъыр дунейм къытебгъэхьэ хъунущ. Иджы бзэм хуеджэ еджакӏуэхэм, сабийхэм къахуэщхьэпэн зи бзэ зыхуеджэ лъэпкъыр сыт хуэдэу щытами, абы и тхыдэр дапхуэдэу щытами, мащӏэ дыдэми ящӏэмэ нэхъыфӏщ. Нэхъ тэмэм, армырамэ бзэри и закъуэу, бзэм и закъуэу цӏыхур хуигъэгъуэзэнкъым. Ныджы пщӏэрэ, мо зы упщӏэ, иужь дыдэ упщӏэкӏэ адыгэбзэ дыпсалъэр кӏей едгъэухынщ. Адыгэ уэркъ тхыдэр нахуэу утыкум илъкъым, ара илъкъым. Ар хэмытуэ адыгэ тхыдэр дыгъэпсыфыну. Дэ адыгэ уэркъ тхыдэ дымытхыну ӏэмал имыӏэ хуэдэу къысщохъу. Псалъэм папщӏэкӏэ, Уэсмэн империем щих илъэс къикӏуар пащтыхьхэм я тхыдэр яӏэщ, утыкум илъщ нахуэу. Ауэ жыхуэпӏа зэныкъуэкъур абы яӏэщ, ауэ пащтыхьхэм сыт я нэгу щӏэкӏа, сыт къэхъуа, сыт къэщӏа, псори итщ, пщӏэрэ. Абыхэм я тхыдэ яӏэщ. Дэри ди адыгэ тхыдэр дыгъэпсыфын папщӏэкӏэ ди уэркъ тхыдэр ттхын хуейӏэ япэщӏыкӏэ. Уэркъ тхыдэ, уэркъ тхыдэм къибгъэкӏыр ди пщыгъуэ щыӏахэм псалъэм щхьэкӏэ Жанейм деж щӏэдзауэ Къэбэрдейм, Джылахъстэнейм деж щиухыжу я тхыдэр жыпӏура? Я тетхэри зэдгъащӏэу, я лъэхъэнэ щыпсэуа ӏуэху ялэжьахэр зэдгъащӏэу. Ара? Амэ уэркъ тхыдэ жыпӏэмэ, куэд къокӏ, Хьэмид, псалъэм щхьэкӏэ уэркъ тхыдэм уэркъ тхыдэ зимыӏа лъэпкъ куэд щыӏэкъым. Тӏэкӏу нэхъ утыку къихьа цӏэрыӏуэу щыта лъэпкъхэм псоми зы лъэхъэнэ гуэр яӏа, пщы-уэркъ зэхэтыкӏэ яӏауэ. Араӏэ, а курыт лъэхъэнэра нэхъыбэу зытехуэри. Модэ Инджылызым деж щӏэдзауэ, Японым деж щиухыжу къэралыгъуэ гуэр зызыгъэпцӏа лъэпкъ куэду дунейм тетахэм псоми уэркъ, пщы-уэркъ зэхэтыкӏэ гуэр яӏа. Абы и лъэныкъуэкӏэ уеплъу щытмэ, дауикӏ, адыгэхэри адрей лъэпкъхэм нэхърэ нэхъыкӏэкъым, къыкӏэрыхуаӏым, а курыт лъэхъэнэм ди хъуреягъкӏэ къыщыса къэралыжьхэм, Урысей ирехъу, Уэсмэн ирехъу, Персыр ирехъу, тэтэрхэр ирехъу. Дэ ди пщы-уэркъхэр къэзымылъытэ е благъагъкӏэ къэзымыубыд, ди хъуреягъкӏэ зы лъэпкъышхуэ, зы къэралышхуэ щыса. Аращи, ди пщы-уэркъхэм я тхыдэр дымыщӏу адыгэм ди курыт лъэхъэнэм и тхыдэр пхуэтхынукъым. Тхыдэр сыт зиӏысыр? Тхыдэр жылэм епха, цӏыхум епха, жылэм цӏыхум щепхакӏэ жылэпщымрэ пэрытымрэ утыку итымрэ утемыпсэлъыхьу тхыдэри пхуэӏуэтэжынкъым. Зы илъэс щитхукӏэ и къежьапӏэм деж щӏэдзауэ и кӏуэдыжыгъуэм пщы-уэркъ зэхэтыкӏэра жыхуэсӏэр. и кӏуэдыжыгъуэм нэс илъэс щитху ирокъури, а лъэхъэнэшхуэм зыгуэрхэри доцӏыху, зыгуэрхэр дощӏэ, ауэ хэхэс адыгэр дэ дызыхэта къэралыгъуэр пщы-уэркъ зэхэтыкӏэр зи жагъуэ, пщы-уэркъ зэхэтыкӏэр зыгъэкӏуэдыну хэта совет къэралыгъуэрати, пщы-уэркъым зэрытепсэлъыхьу щытар ӏейкӏэ, я цӏэр къызэрыраӏуэу щытар ӏейкӏэ. Фӏыкӏэ я цӏэ къраӏуэтэкъым, псалъэм щхьэкӏэ ӏуэрыӏуатэр къызэрысам уэду утыку кърамылъхьэу зыхагъэзэрыхьти, зэрыхъукӏэ ди пщы-уэркъхэм я пщӏэр ираудыхыну, я мыхьэнэр ираудыхыну, лъэпкъым я пашу илъэс щитхукӏэ щыта, пашу илъэс щитхукӏэ щытахэр ирагъэбгынэну, щагъэгъупщэну ауэдэ политикэ къекӏуэкӏа, ауэдэ идеологие къекӏуэкӏа. Ауэ Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ хэхэс адыгэхэм я зэхэтыкӏэм ауэдэу зихъуэжаӏым, абы я пасэрей пщы-уэркъ зэхэтыкӏэр нэхъ хъумау зыкъомрэ къекӏуэкӏа, ӏуэрыӏуатэхэри нэхъ зыбламышу, пцӏы хамылъхьэу яхъумащи, мис иджыпсту хэхэс адыгэм ди щӏэныгъэр нэхъ зэпхар архивхара, тхыгъэра, ӏуэрыӏуатэр тӏэкӏу лъэныкъуэ ӏуагъэкӏуэтау, мыхьэнэшхуэ ирамыту иджыри къыздэсым къекӏуэкӏати, иджыпсту хэхэсым ди тхыдэ еплъыкӏэ, ди щӏэныгъэмрэ хэхэсхэм я ӏуэрыӏуатэмрэ зы тщӏыжу, си гугъэмкӏэ, ди пщы-уэркъхэм я тхыдэр нэхъ тэмэму тхуэтхыфынущ. Ари дяпэкӏэ къытпэщылъщ зы ӏуэхушхуэу. Упсэу, Заурбэч, Тхьэразэ къыпхухъу, ныщхьэбэ си гъусэ Шащӏэ Севдай си гъусэу нэгъуэщӏ лэжьыгъэ иӏэти, си закъуэ езгъэкӏуэкӏыну яужь ситащ. Тхыдэмрэ ӏуэрыӏуатэмрэ адыгэ хэхэс хэкурысым тхыдэм зэрыбгъэдыхьэнымкӏэ дызыхуэныкъуэ упщӏэхэм я щхьэфэм диӏэбаси, Тхьэразэ къыпхухъу, упсэу, Тхьэм уи лэжьыгъэм къыупигъащэ, и хъер уигъэлъагъу, ныджы уэ къэпсэлъахэм и тыркубзэ тӏэкӏу къыжысӏынс. Нобэ мы программэм жьантӏэм адыгэбзэр дэсас, хьэщӏэ тыркубзэмкӏэ тӏэкӏу етшэкӏынс. Kıymetli izleyiciler, bu akşamki konuğum Nalçik Toplum Bilimleri Enstitüsü tarih doçenti Koç Zaurbeç idi. Bugün yalnızdım, Sevda Hocam yoktu. Başka bir çalışmada bulunduğu için. Zaurbeç öncelikle Adige tarihiyle ilgili yayınlar olup olmadığını bize anlatmaya çalıştı. Bu yayınların nasıl kurgulanması gerektiğini, bu yayınlarla nasıl ortaya çıkarılması gerektiğini ortaya koydu. Bir de akabinde de Adige tarihiyle ilgili hemen herkesin konuştuğunu ve çok az bir bilgiyle birçok kişinin ortaya çıkarak tarih hakkında rahatlıkla konuşabildiğini ve bunun da bazı sakıncaları olduğunu ortaya koydu. Daha sonra sözlü tarihle tarih arasındaki bağlantıyı kendisi bir orta çağ tarihçisi olmasından da kaynaklanarak sözlü tarihin, yani Orvate'nin Adige tarihi içerisindeki edineceği yeri, edindiği yeri ve Adige tarihinin birçok bölümünün Orvate'den oluştuğunu anlattı bize. Adige edebiyatı içerisinde tarihin nasıl yer aldığı konusunda da son yüzyılda çok sağlıklı bir şekilde yer almadığını ve mevcut Sovyet Sosyalist SSCB ideolojisi içerisinde tarihin edebiyat içerisinde yer aldığını bahsetti. 19. Yüzyılda Çerkezlerin yaşamış olduğu soykırım, sürgün ve yerlerinden zorla sürülerek Osmanlı hinterlandına yollanmasıyla oluşan tarihte Şekes yani Osmanlı'ya zorla göçürülenlerle Şekurus yani Çerkesya'da kalanlar arasındaki bu olayı ele alış tarzındaki uyuşmazlıklardan bahsettik. Bahsetti daha doğrusu sorumuz üzerine. Bunun bir uyumlaşabilme sürecine girdiğini ve bunun yavaş yavaş da olsa her iki tarafın da razı olabileceği, niçin oradakiler kaldılar, niçin diğerleri zorla göçmek zorunda kaldı, bunun sonuçları ne oldu? Bunlar üzerinde bazı mütabakatların da yavaş yavaş belirmeye başladığını bize anlattı. Sonraki soruda çok şükür ki Türkiye'de iki üniversitemizde Çerkezce bölümümüz var ve Çerkezce bölümü öğrencilerinin Çerkez tarihiyle ilgili dersleri de var ve bu dersin de kullanılabilecek materyal ne olabilir diye sorduğumuzda bunun çok net bir şekilde ortaya konmasının şu anki şartlar içerisinde mümkün olmadığını, ancak Çerkez Dili Edebiyatı bölümü öğrencisinin dilini öğrendiği toplumu az buçuk tanıyabileceği, çok geniş kapsamlı olmasa bile orta büyüklükte bir yayının olabileceğini ve bunun Rusça yazılmışlarının var olduğunu, bunun Çerkezce'ye çevrilmesinin de çok zor olmadığı üzerinde durdu. En son sorumuzda Adigelerin work yani soylu sınıfının yaşadığı 5 asırlık tarihinin gündeme getirilmeden, onlar konuşulmadan Adige tarihinin de yerine oturmayacağı üzerindeki görüşlerini aldık. Haklı olarak son 500-600 yıla baktığımızda Çerkeslerin etrafında yaşayan diğer halkların da kendi toplumsal tabakalaşmalarının olduğunu ve bu toplumsal tabakalaşmalardan bahsederken Çerkeslerdeki toplumsal tabakalaşmayı da gündeme getirmemiz gerektiğini ve dolayısıyla Çerkes tarihinin objektif olarak yazılabilmesi için de soylu dönem, o 5-600 yıllık soylu dönemin de ele alınması gerektiğini bize sundu. Bu akşam çalışmamız bu kadar. İnşallah bir sonraki konuğumuzla yine karşınızda olacağız. Zaurbeç, دسحنتي آي دخو حدا شو ما دو جنگوش يا دخو حاجة أدم وسحاجنتي آي دخو وما آي وچج.